Mauliate ma tutu tadok tu Tuhan i, marulak-ulak do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Di ho hela Tumorang. Au hupatorang do saotik tingki mardongan-dongan ho dohot borungkon. Tingki ro borungkon tu jabungku, saminggu nai tor ro do humanandangi borungkon. Au huboto do i. Alai otik huboto. Alai dung sae ho mandongani dohot ho markata-kata i jabu, di jabungki. Laho mulak hudang permisi. Bege curiga. Na boha do na naeng sae calon helangkon, na rohangku. Sala ma tulang, toe ma marpanguaran. Aturanna molo manandangi sada ni boru ni tulang iba, bapakna do parjolo donganan. Baru sogot, anggo i baru mantap ma. Baru ro muse paduahalihon, tong songon i. Jadi ya, na boha do naeng si helangkon, na rohangku. Baru ro muse patoluhon, nga parmisi be ho. Ah, tor pos rohangku. Butul pos ia rohangku. Ah, nga holong hian be haroroan ni Situmorang i ma borungki, na rohangku. Iya, sabar ma tulang. Kan nga tarpasu-pasu hamu sian bagas Tuhanta i, mauliate ma. Jadi sada nai udakhononku tu helangku. Adong, alai agak pos i otik on da. Molo laho iba manang tu dia, ingkon baenon do tu dongan niba senyum. Unang sombong. Ndang adong lawan na sombong. Kesombongan itu nggak ada kesombongan. Tor baen berek, helangku ma senyum Pepsodent. Hola. Ah, ai tor las do roha ni. Hola mangimu. Roha ni angka simatuam. Apalagi angka parjolo simatuam da. Unang tulus uti. Taringkeli, ndang ala ni hepeng. Iya. Cara i do. I do. Cara i do. Ndang sombong be amang imu. Misalna ni hela ingot hatangki au. Kewajibanku mandok hata tu ho da. Wajib ni simatua mandok hata da bah. I do. Tangi, satu sugo roham. Bege hata ni simatuam i. Misalna ni dison diboan hami ulos. Ulos hela. I tu songon i pe annon ulos hela hupasahat hami tu ho. Balas ma roham da. Tarlumobi tu ho Enisa. Unang songon na bangga ho. Ala hupasahat tu ho, hudok hatangku songon na mengkel ho nangkaning. Tu ho pe tong hudokkononku. Nga. Hophop ma on. Helangku. Nga hela na burju be dia on annon. Hophop, so tung sia-sia hophop. Da, molo pribadiku sandiri tu ho boruku. Lobi-lobi songon boruku baen ho. Ndang tung hea humuruki ho. Mulak ho sian pangarantoanmu ro tu jabungku. Ndang hea humuruki ho. Balinsa adikmu si Suan do olo humuruki. Anggo ho daong. Ai boha annon tahe borungku. Tangis on, tarilo na rohangku, i do hujaga. Lobi-lobi borungku adikku baen ho. Di siala ni i boru, hophop ma on helangku Situmorang on da. Unang pala pingkiri, au nangkaning tangismu di gareja i nangkaning. Songon na terharu do tong au. Dipingkirihon ma ra abang na hinan do, angkang na hinan rohangku, toho do i kan? Alai unang mabiar ho, dison do hami angka bapam. Hami mangganti bapami da. Unang pala pingkiri. Keluargam ma sogot paringgan hamu. Ingkon unang bege hami hamu marbada-bada da. Di siala ni i naeng pasahaton hami ulos hela on tu hamuna, las ma rohamuna. Tong do ulos na mura on. Ai dokkon ni on do boru nami on tu au. Na arga i ma tabuat ulos i, ninna imana. Ndang pola. Na mura i ma tabuat, ningku. Asa mura-mura tong pansarian i di angka helanta i dohot borunta i, ningku. Ima, ima na mura. Gabe tulang, gabe. Ndang arga on. Da, la. Tung songon i pe hatangku tu hamu padua, helangku dohot borungku, las ma roham. Gabe, gabe. On hela, mandar hela ma goar ni on. Molo adong ulaon di marga Situmorang, di marga Sianturi, pakeonmu ma gabe sampe-sampe. Alai andorang so ampeon ulos hela, hela, mandar hela on. Sidohononku tu ho hela. Nunga saut be hamu martugas dohot borungkon. Olo, inang. Iboto ho do da, tung pe songon i. Sipata olo au songon na asing bohingku. Unang pala buat, memang i do au. Olo, ndang tung na gabe na hubaen. Olo, inang. Olo. Borungkon, siolo poda do. Boto ho do inang, saleleng on pe hubaen do olo bisa tubuhku. Ala au pe inang tibu na tading metek. Ingkon so hubaen borungki tarilu na rohangku. Alai disungulihon angka di gareja i. Gabe ingkon dohononku, ingkon baenonku tarilu. Au pe inang, tingki saut au tu uda on, taon 2000. Songon i do tong godang ni jolma i undangan i. Angka dibaen hula-hulangku. Au pe tahe nga nasibhu i. Tubuhku pitu. Gabe ro hamu opat sipatureonku. Mauliate ma Tuhan, lehon ma di au gogo. Asa boi pature-ture borungkon. Patot na rohangku do. Jadi on pe, boru, donganmu gabe ma helangkon, donganmu sarimatua. Sai tibu ma di andormuna. I ma sidohononku. Apa tu? Ina sada di Tuhan i.